Somokang. Alah. Buamu permusik nami, kau Iya. siapa memang permusik nami? Ita no subolon. Ah, ini dia si Tiar. Rosen itu, Tinggal mo ko demi, tiar. Rosen ini baru. Iya. Ako pimatjagay, hoson. Dia Rosen ini baru. Sama paran na puta to gamana lu boru bere nadong di luar ton. Sok ni do diulot tadi arsaderon. Ita na marang do dia boru nami. Molo hita dia baso boru si sada ulau do hita. Ina majak ko tuan ni godang ta tuan ni ulot tadi bason. Ala itung gujolo pe johami. Hula-hulam siu kadot pasa akahata holong tu peribam mo man na tumay mo kalay uliak kampe partikia tu muna. Perjolo maju ambil ula-ula muna. Gabi raja nami. Jadi buah ita namara-maraki kamarata pak ita sudah peparan puta. Doa sabadan nami doa sabol tok nami putar-putar. Ngara ita itu. Jadi mau lihat mai Tuhan. Jalan nang marna tapak kita Bapak. Baik mau durat ta pandu mau lotot. Mau lihat di Tuhan ta na mga leho partikian na lehet. Di partikian o di ita. Dinalaho makalason pa masumasuon ni anak kota doho borut parumaita. Maritei asa tabuat tua ni ulaota. Hita na marahamarangin suang songoni manang boru bere. Amang namalo nami asa ro tua tulaon nami di bagasan sadarion marpangidoa majora dai. Rajari pada nami tua mata namar tua de bata. Asa dilean roh adame, dileon hati hurun, di ulaut nami, di sadarion. Alu-alu namang tua mata nomor tua de bata. Ngadian alu hoko tua mata nomor tua de bata. Alu-alu homuse tua mata raja inata sorigada, naliat nalolo. At tung dia humurang manang lubian non di panotor nami. Asa takas na sida mama apok kami bona hasuhuton. Adu-adu namang. Atong alu-alu asa humulay hami ulaun nami. Alu-alu hom amuse tusahala raja do tusahala niyo po nami. Matalason pamasu-masuon ni anak nami doon permain nami mahami. Asa ang giat marmula na uli, marmula na renggan mula gabi. Diami na maramaranggi na marhuda-hula boro, tarlumawi ma di anak kon nami. Na madalo pasu-pasu pardang sa reteo di bagasa sa daryon. Bay maamang godang mula-mulai. Dapat mamang tukondang soba. Asa mahar soba hami. Tuamat tanamar tua de bata sitop paparluhutan. Asa tung ditangihon. Jala dioloy pangayuhan nami. Bay namang gondang sabay. Asa lihat panggabean, lihat parhorasan, dihami na marhula-hula boru, terlumuh na di anak kon nami, doho di paromain nami. Bay mamang godang lihat-lihati, nalaho si tortoron nami.
tema amang pada nami ungai baik ko godang lihat di hami na marangge sayang dia matutu sahat pasu ni debata lihat parhorasan lihat pargoyan di hami na marangge suang songoni mandang tuat kaboru nami atong dos barohata 75 parumai do anak jadi di somahita bersisiukan las di somahita marmeme tu anak kota do tu parumeta jadi dia mulawang boru nami do na boru nami bere nang iba bere salu na molotuk hami barjolo pasahaton meme tuaka tulang munaposon na tulang munaposon ulia kami benong pertikiat tuamu akamang boru akadam boruda gabi reja nami jadi dos merhata asa di sisok kita bersisiukan namar marandilas marmeme tu anak kota do parumeta amang namalo nami badjo amang gondang sisiuki las padomu tu gondang parmeme
Tuhamu bonasu nami. Ang giniwa sutok bolod. Molotuk pesongoni. Naboy tarpatu pahami. Haha angkin. Ima meme tu anak kota. Ipasu-pasu debata mai gabe mai nauli me daringkan. Pakai muna mai tu pertikian on. Maghut tu pasu-pasu di tu hatta. Atong maritei. Aladung asipul di hita na maramarangi. Disodo dia do bata jong-jong akka amang buruta na buruta. Suang songon ni mabere nang ibabere. Tapasa apa jo pertikian tu nasida. Ada tasi pulian nong. Hit torta hita na marhula-hula boruake. Amang boru na boru. Kung asipul tortor nami ha. Kami akka hula-hula muna. Nuaing ala huberi kami dari jong-jong kamu marsedo pado hita. Nuaing pertikian on. Upasa tami ma kamang boru na boru tuha muna sa luho na. Sangap. Di pasat hula-hulat tuhita partikianon. Raja nami, Raja Bolon, di sojong-jong dahami, buru beri beberi, ima dinamatlas niroa ita, dinamat jalo pamasu-masuon, perdongas saripion, tulang nami do na tulang na poso nami, siyan hurei, merhiti na poso na. Asa tamyang tamor raja nami tuamat dari bata. Asang giat rumah tangga daringgan, rumah tangga sitirion, rumah tangga takut akan Tuhan. Tuk sengoni be raja nami aroro nami, tung marsoba kami 10 jari-jari, uduk nak si majujung, las marohani rajai, dinamat jalod, manang majakot di aroro nami. Hatani nama tua dumanto, dak sudah ina pulung yang kesasakot jadi pedia. Dak sudah umar adopok pula-ula. Tukpe si bainon na sa dia. Siala ni raja nami, masa mangatur maraja di para perjungjong na raja. Gabe, Asa gabe borang lang tami, ni pasangapur raja marhiti sopa nami. Pade nami, ninang borot mahami madapotok hula-hula nami. Asabay amang godak sobay.
nami teori patsarian. Gabi na niula, buhay bulon na son, patukan nami tukaw laon na mangiut. Hatani na matua dumantok, si titik matok si gopa, hudong les no rumah. Tukso na ipe, nabuita patupahin pa sa kapwa kamuna. Hula-hula nami arite sopa nami. Tuat tadi bata matong, namanggoy paso-paso na. Sidodote kami raja nami. Mula tema raja ni Amang Boru. Amang Boru na burju, na Boru na gajah. Dinaro hamu marsoba. Tua depan nami raja ni ula-ula muna. Hata muda ditoro alai pabagina muda do digijang. Dan ngeduk rohamu na hola sapuru jari-jari. Alai di pacau pahamu do marbunga-bunga tangan nami. Maritehon ringgit sitio suara. Pita-pita nami may wetong dalan ditangyang nami. Ditangyon debata matangyang nami. Disikat na niya pinasa munayak kamang boru na boru. Sayang gian ma di pasu-pasu Tuhan tagabe na nayula muna. Sinur pahapahanam muna. Orasa mo sa luhuk na nangaka papaparam muna. Atong disikat niya mang boru dohonon nami ma. At pasu-pasuan. Asa di pasu-pasu na debata muna. Ya pak hujur mana bago di julu ni tapian. Manang ni dia mu do para muna sa luhuk na baringanan. Disimah mu dapotan perkaulian. Matutu raja nami. Matutu raja ni Amang Boru nung aroha mu marsoba tu hami. Alai di bagasa pertikian ope. Roma hami nalao mana benai muna. Baik kamu mabarisan muna. Asa hupai do hami sabi na huli sabi na denggan. Dalin na yamat na martua di bata na masu-masu hamuna. Dang pola buhay. Arang no waktu, gurang no waktu. Iya. Yolo. Hawak ka na berperibat doon eh. Amang namalo nami. Patut na di. Baik jamang godang sabi-sabi. Asa sabi-sabi hami kabar beron nami on.
Tujuan dari opo sepasun itu hata meriti utang yang nam. Jadi kamang baru dos maruhata asata si puli torta tidak namar hula baru. Gabi Raja nami. Amang baru mamang iro meneng kami ma amang baru. Raja Ido, yang Atau kunaman gabi itu. jala oras. Bolo. Ay gudang duit laut dos dirua dos ben na saut. Amang namalo nami. Kung say huwat nami tortor nami marite dua di ulau nami. Asa binua may tiyo binain batu-batu natan. Bay damang masih tiyo-tiyo. Pada mo ma ito asa atan. Kami na niyabangan si Oping. Marpangidok kami perjolo tuamu tulang nami, bona tulang nami, bona anyari nami. Akaraja nami, ijolo ho si aduon, dipudi si pemaon, di tonga-tonga si arungguan. Tumpe ujolo, hula-hula, nanyabangan di ay marga si Oping. Manang gidol ini di partubu, di parhudul, las majoroan ibadah doktor dimu. Namaruduk tu sian dong di Jawa kami hula-hula nami nanyabangan marga si Oping. Marpangidok kami akaraja ni hula-hula tulang. Asara pa urur hamu do hula-hula nami marga si Oping. Ima jole kelek nami tu hamu tulang nami do bona tulang nami do bona nyari do parbona di ami paparan ne pusmadar. Kelek nami majo tu hamu yak karaja nami asara pa ururan ni hula-hula nami si Oping kamuna madapatok kay perkeleng muna. Ima jo buah-buah tu hamu salu na hula-hula nami. Na namar donga tubuh borsa sirumonggur bona hasu to parboru sesuai tu gora-gora ni raja namang borutta marga manalu asa ridik kita di son asa tarapotor na sida lumobi mari hamuna raja ni hula-hula nami tulang nami lupang gaul bona ni ari nami sinaga sa luhut nama hamu raja ni hula-hula nami siya kijang satu toru satu kijang udur mahita raja nami raja ni hula-hula suang songoni mari hamuna nang boru nami udur mahita nang na dua ni huta na hubak kami siap perboru udur mahita ro mahita sa luhut na amang baru Ngarap marga manalu bekamu panomunomon nay.
Baru manalo Rosa Putra Putih. Baru manalo Rosa menjadi masalah. Baru manalo. Betul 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 deh. Kado dia mau tuh, lupa kamu betul kado gitu. Baru manalo Rosa Putra Putih.
ulat ta boru bere bebere. Lumowi dia boru nami. Molo tunga dong akataros jar sarwata. Perhitian asa tadi basu boido akau boru nai majalang akau ulat ta. Tidak boleh tidak. Jadi ngamarada ita ke bawa si amarini ngadong arade asia pita. Jadi emang nama lo nami. Alnong disok kami namar hula boru. Pinitan ni ulau diar sadaron asat diar sa tujung na mangujungi ulau nami andoan asalas proani ulau asaroa manopa madapat tunda sida bekau majo godang na upartusi. Sudah.
laho manopo hami. Songo kata ni nama tua dihutur akadabu ebeng-ebeng rohamot tong mersoba ebek kamudo merdong akebeng mermare-mare do tangan nami di bek kamuna. Pos doroha nami di Tuhan tanah basai mertangiang dohami. Anggi atongan di pasu-pasu akan nani ulan di tengah muna. Do nani sakaban ni rohamuna. Tudolok kamu dapotan perbagan na lomak. Tutaruak kamu dapotan bual natiyo. Sikak ninong pinasaha muna tuhami mapelas roha nami raja namang beruh. Donon nami masongok kata ni nama dua. Bagot na marhalto ba na tubo dia gata di robian. Or sa tok kami sa luhut na raja ni hula-hulang na madyalo. Martabasin na doang man ihamu raja namang beruh nami. Namang alian. Matutur raja nami. Jadi songonon namarate ada nung ro raja ni amang beruta. Baniuk kita. Roma balostara manabi-nabi na sida ate. Mulo hami niya marpangidor raja namang beruh. Omma totor nami mula-mula. Omma totor nami liat-liat. Jala omma totor nami marmeme yan kota. So ngoni masong pangiruan nami raja namang buru. Boha. Gabi raja nami. Itur baik kamu ma ate. Dosurat ate. So ngoni matame nakababate. Roma niuk kami manopahami. Neng Roma hami manabi-nabi na sida. Las bay ma godang sabi, godang mula-mula, godang sabi. Las omma godang marmeme. Dumudamang madisi. Bedamang ma. So
Songonima raja tinahu bual tiyo di bet tumanuhatan bedamang kodang si tiyo tiyo las pado ma nang tugot dang hasakatan. Mandok kita tuh hari horas. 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 Udah.
di arena uli di arena daring ganon, di pertikian parasianon. Roma hami madapoto kamu, di son hupatupahami turu-turu ni si panganon. Dalan ni hadumuatta di pertikianon. Raja nami molotuk pesongonon nabuy terpatupahami. Dang namarulaut to sami balias may nang marulaut kulit kami. Sitok kami raja nami. Tungod do pinabuy terpatupahami. At song sa di pasu-pasu tuhatamot dia muna. Pamurnang tudaging saudara tubuhi. Si panindak panaili, si panayakul liholo dia muna. Raja nami asa titik mga nanihopa. Golang-golang pangarahuna. Tuksongonote paguri na boy terpatupahami. Maradopok kamuna sa luhut na raja nami ng rombongan muna. Itu pak debata mo na tong godang pinasuna. Jalang ma, jalang. Jadi dinaro raja ni perburut na Margamanalu, mandabotok kita membuat juhud namar saudara, pengurus sematang saudara tubuh. Ada roha mandabotok kami di bawah kamu ada juhud namar saudara. Lawan dabotok kami pasang apok kami. Alani roha mima tuhamuna raja ni mangburu. Lawan pasang apok kamu hubok kami di son. Ima iddahalas do kasi madududur di atas niping kanahot. Dalan itang yang nami tutuhatan na basay. Ho di hamu panggabian, ho nang perhurasan. Ang iya matong tiyo-tiyo mamual, inumamuna tujuluan ni oron, saudur hamu tuduluk, saudur nang tutaruan. Dohonon nami masong kata ni namatua, taringok si panganon, nabuo terpatupahami di baga sa tikyon, si titik si kopagolang pangarahuna. O ti susadia bisi panganon nabuo terpatupahami, maradupok kamu raja ng buru nami Margamanalu di baga sa tikyon, mandupak tuhata, godang marihamu pinasuna. Jalak kita, akar raja ni perburuta. Raja ni amang baru. Itulah. Ari si Dani. Di- Masih kau baik Dani. Wah kamu jatuh sao, tuan suruh terong udah. Yo, alakan. Jadi lumobi malihita bona hasuguto ate. Lumobi malihita na marahan ki borsa siro monggo. Bolo tum bona hasuguto pena pangadobi hasuguto ibaga sa tikon na siya da mangadobi mahita ke raja. Lumobi malihamo na tulang nami. Lubanggal sa luhut na raja ni hula-hula nami nang natuto ni hutang. Bolo tum di siya iya depan kami pe paguro ni si panganon. Mangadobi mahita ke raja. Boro namin tusoknya jo dua halak. Jadi hupangino tu hita deh. Ari spek Dani. Terlumobi pamparan na punta borsa siro monggo. Pada alam Mula itong di percabara penok kita manggora di sulap las marohan tadi siya tita bakit dikya te alayang go mula na anongan disuhin niya pangnawati bada gorahong may di matagdanan non bajian mo no na tuduk na tubang di percabara ni matabasa akka sulang akin karaja te mamakit kita sa pila te Pada alam kamu jadi mula na sapil-sapilan pa komar Roma jo tusok pa gorahong ma jo sapil-sapil pang mga tabi ho Kailan namin Eh, gusto to, hera namin to siya coba. Hera ni si Hopi. Damo ki buru namin ikon no nga ito roburu no. Kay buru ini suri na hela matu sa rojo siya jo. Hela. Hela ni si Hopi. Manang bere namin mi boy do. Rojang tuha suhuton. Opo Karolia. Iya, pasak matu si. Rojo mesti nila namin ang Pasak kabasalan. mamase sulang tu paramaan. Opo Aurelia. Naman na bere, rojo mesti nila jo. Pasak mamusikkan sulang tutulang lubang kaul. Naman na bere namin, rojo mesti ni. Pasaha majo mo sulang tu si Madokon. Kodilia mo Sikino. dyan, ugwari dyan nun. Si Kino. Jalo angki. Jalo pa. Pasaha mamusik ka jo. Di nak kani. Hamuna tudos sada. Pertigaling ka teh. Pertigaling ka tudos sada. Allah. Lihat kamu mamusikkan sulang tupa riban. Masuk nak tupa riban. Pariba si Lubis. Masuk mamusikkan tu parorot. Semadok ko na kalinga sa ate. Tu parorot ma tu parorot. Asa anak kani baru pasataw majo sulang tuha ang gini suhut. Ima jo ate. Tuhita jo ate. Ano ma di percaparan ita ba nate? Nga, jadi Kon, kita wala putama kon. na puta man Ang gini suhut jalo matong. Alanong di ba do kita matjalo de ketol to. Oh nga, sada ba? Okay. Tapatoro, So mo di majo sa pangkoran di sulang di hita. Masa, Korsa sino mang kurat. Baik kan itu so.
Ma. Ang gini parama, parto ba manay sa malakon. Ang gini paraman, nakani paraman ng mardalan. Baru di baru nami na maramar na martindoro si Utiapang. Nakani nga madalo dito apang. Tonari amo baru nami. Tusot na pito sa tunon. Kani. Daong si Utiapang dapat si Utiapang taranan no pe napor. Ikam mo na ibo kamu sa tapay. Baru. Amo kamu sa. Tara ni Parorot. Nakaning sa dado si Jala Parorot. Tonari tulunay ma. Si Marpaung, si Pasari, si Bu. Ang Si nang mula Bulian, ba siya ni Yahay. Tusot ang dapo. si Bulian, si Marpaung, si Tiar. Sarado, bateria di bisa. Boy doi, mano dagi sansude. Ai bulan istero iso, na boy do mano dagi sasara hodo. Jadi molo hasuhuton ang dongan. Akar. Molo hasuhuton, aba suhuton man dagi. Dohot. Tuha angin kan nabe. Tuha angin di mana-mana kan dia suhuton kita. Ada ya bang? Dia suhuton man kita sa nangka angin di mana-mana. Patah maju itu para maser. Parama. Itu tulang. Una kontak pari. Apa? Apa ya? Itu dua saudara. Dua saudara. Apa ke mana tinggal? Nah. Oh masa hipaldi. Dia maju dua saudara. Oh maju bola. Boleh bisa tu sabar dia hamu baru. Halo. Tuh anak kalian baru suhut. Baru hobat sih. Kuala kon. Kalau Pariban, baru nami Pariban si Lubis. Pariban si Lubis. Media. Kalau hamuna. Tuh si Mandoko mas, si Mandoko. Kalau apa mas ada bersyukur. Boleh hamu jo sehari donyon. Tuh hanya nanti cuma rakobi. Parorot. Parorot si Tarigan.
na sodapot, daw nang gabi marsihatak kita non. Unga? Hah? Sinapang. Ngapas? Tangi? Baru tuanak magodang ma, tuanak tamapiga ma, dong hahaang gini. Sumadokon na kaning. Alang warna sirohanya dito di baga sa sarero lumobi ma apkaina marlas nirohan jadi na pagduhon kaya kayo ma suara na dia berarti kyong lau maritin na sila ahmed di mo kamu ma apkaina Pariba baru-baru Pak. Tamat baru-baru. Si Lubis sudah ya. Oke. Pariba baru-baru. Ya. Pariba sudah kan ini. Tamat baru-baru sudah usah. Tamat baru-baru sudah usah. Dua, ya 72. Ini. No, duit lah duit. Nang kanina para orang aja loh, nang kanina bagi. Pari ang gini bariban na kari, bariban kau piga naik. Jadi bariban na kari bariban di urutta, di kaya lagi. Orang po toy. Asa mulus sa ejo, do te meretta. Kau memang atur honi. Tiga mameretta, baru majuata. Asa bono lakot tukit jam sudi. Seru baik. Dia kan orang, ya kamu juga. Kamu nggak bagi sana. Kamu nomor periban ninyo, periban mana? Tiga kamu. Bapak nomor saya orang gimana sudi? Orang gabi orang be puli. Oh. Tiga kamu. Leh. Obat. Oh. Baru itu magudang itu maduat kan orang narong son sinadulok sinabeda ini dia tulu Allah baru kurang lah tugurut teh kulit may baik kula lain kulit ibaen ay nawa sunyo kurang sa pagkapari kulit ibaen sulong kurang marusay ang konsept. Oh. Nah, itu tama, itu madu. Tiga. Tulu, kamu marah. Itu jauh. Saya berikan. Nol lebih hadiah ni. Tiga. Abang. Dalam semuanya, apapun yang menjadi masalah, tantangan kehidupan kita, tetap berserah kepada Tuhan. Untuk Amang Manalu dan juga Inang Boru Hoping, ya kami berdoa panjang umur muna, sehat dan menjadi orang tua yang diberkati. Marpa Hopu ya, datang dari Sian Boru juga Sian Anak. Apapun pekerjaan, kiranya mendapatkan yang terbaik dari Tuhan. Apa yang kurang, dari sini ke atas diberikan Tuhan yang terbaik dalam kehidupan. Jadi Amang, ada sosial kita dari gereja. Itu lang si Mamora. Jangan lihat isinya. Bona nyari, bona tulang nami. Anggaran kita. Bona nyari do. Jadi berapapun yang Si Mamora. sudah kita anggarkan, itu adalah hal yang terbaik, Hah? kebersamaan kita. Kami Napola, berdoa, napola, ala langsung di. perintah Olo. Tuhan lah yang terbaik bagi kita semua. Ya, untuk juga Amang Hombing dan Inang kami, Boru Lumban Gaol, kita juga datang dari Huria. Karena Paranak dan Parboru juga Huria Gemission Sinapang. Selain kita ngasih sosial juga kepada Paranak, ada juga sosial Inang, ya
Iya matong marhiti-hiti uluson. Gajang mabarita gabi. Gajang nang barita horas. Tutorok na aka pinopar ni apara namin na barusohot. Songon hatani na matua na madokon. Asa ulos mangiring mayatong nabea di pinggap paso. Mangiring-iring mamat taribata di hamu na dua. Huhut jala mamasu-masu. Jadi suang-suang itu di hamu kedua mempelai. Songon sosial nadong rosian gereja ta. Lumobi manang siap punguan. Sotong di berek kamu sian godang na. Ido naboi di patupa huriatai sesuai doho anggarata. Lasma rohani ibadamu, lasma nang rohani to. Jadi sakamu na abang asay ko beret ta kurang kabet mo tarong natinggal sa pasatu ita. Begitu. Asa si titik matos Asip kok bisa kamu na saribe. Ma? Jadi sosedia naboi di basa pinoparyo pusokal do amat pulang taribata do amat purajo. namang Imane jaloni lumobi Pak ma Komari, nga? hatani Jadi na bahasa tahu maju sopa tu asadakkan yarirang mayatong pihak ahaduli nami sangar nagoda. badamu na matong na Kamu tu boru bere bere. todimu na ma marsigong Sangar nagoda. songoni ma hatas yak kami Tebel kamu jo. Nyon baba tua. Sangar nagoda. Aido tu boru. ede puji-pujian do Opula kami gobodi. yang tutu hata asa anggiat di pasu-pasu tu hata persari pion ni anak kon nami do parepian nami polan hata mulia te do na tapatu pahami tuhamuna saluhu na Yo ruas beba nak ni kabohon, pohon magota biha. Kerjata demision Pohon magota sinapa biha mga sahatani. saya ditabay Tuhan mabisuhon di hamuna lamit tabay saya di roha tu duluan na rio di pasu-pasu tu hata mahamu saluhu na sigajang umur di badao na sa akaragam ni bersahiton atong horas mahamu sa dongas sahuria namin Asian Gemi Sion horas mahami bunaha suhuton selamat ma dihamuna saluhu na maulete Om masuk batu ada di nama Parburak. Parburak. Ada yang desa nak Parburak. Kata tamu masuk 22-an. 22-an. Baru bere bere. Bantu tu dulu. Ajari masuk Pak Komar. yang layak dipuja. Ajari masuk gitu ajari. Kami mau bersorak, tinggikan namamu Tuhan. Haleluya. Soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Oh, soraklah. Oputuan. Haleluya. Bahasa ada tu Opubari. Opubari. horas Pasal itu dulu naik dengan Opugulasa. Opugulasa. Opubari kasar kani. dioma Opubari. pengerupion ni keluarga ta Twita Ano Kalau bro? kau di Opubari? hamu na suhut Tangar kurang. ay jadi BPO pengerupion Ano, bro? na lani hamu do Opugulasa. jadi joput tamu matuluna ni alai Opudulang urang minggu itu pinakano. gok tangan muna yake baik kamu Apakah tusak ipang ko pinakano? anak ni bro tole joput Apakah ipang? tamu ma tulu hali baik kamu Hah? Apa kay bang nangadong? Tua putuan anggil ma. O putuan anggil. tidak obat tusak ko na baik kamu Tua putuan anggil. sehali Tua pusubadar ma. O pusubadar. Boru bere bere do sulang na. O tong di pusubadar. parahok kalakina hanya bedawi O pusubadar. 2 hari sehali dai Pasal tamu masih tua punya puan. oke jadi songoni mak diamu baru nami Pasal tamu mau masihkan tugudur Padi semua. pos tamu mo. Pada Tutur posamu semua. terbaik Ada kamu UBG. saya ada tempat Ahadoli nami titi marakwate. Wa kinalang na kani ngadong do. alani huberek Wa kinalang na ngadong. di hariaun ni dewa at kadongan Pasal tamu mau masihkan tudongan merbadan datu parulas. doho are petorang doho parrohau Datu parulas.
alani rodo Donga marbadan nami si mapir jalang. Sian anggidoli hari-ara. Dostahi di bagas satikyo. Anggidoli hari-ara. Nang Mapir pesok kami pungusude. Berat 3B2 Japarra. Seluhuk na ala di bagas Senai bekaw. Basod dosude Donga marbadan. Ino Ino songoni penguang set. maksud tu nak kaningan tong tu anggidoli hari-ara. Baru Japarra mo si donga marbadan dan si mapir jalang. Adua. Oh, gabi majalah horas. Asal madong isi. Las marohami nang udah. Bayi di hamuna. Baru tu dong asa mudar nami mana baho. Bayi ma di hamuna pasu-pasu. Asa tutong di bagasan las di roha di hamuna na berkeluarga. Dong asa mudar nami ne baho. Ida benedok na tua-tua. O nga? Asa balita Jadi buat tamu jo sopojo tu raja ni huda-huda ta salurna. taruan. Ari mudo gabe. Allah hubere kami do hamuna. Bona tu nang nakaringa sa si Mamora kan? Asa Masa saha nakaringa ni? masolu. Saha Bona ni ari ma ari tonang. Rungasa di bagasan tikem majalo pasu-pasu per bagason. Ima bere setongan di huri maritina posone. Saha mahamuna. Horas dala saha ma gabian. Asa ador haduka mato gutugu di lobu. Pepek saur matua mahamuna. Huhu pe iring-iring pahupu. Tusong ni penguang jalang-jalang nami di bagasan tikion. Sendos nurata. Lasur marohamuna majalo. Segodos berwata. Jadi amang permusik nami di bagasan tikion lama jalak kasuhu memahami dan hami estem dostahi alani baik kamu do kodang naho bartusi. Hula-hula ari tonang. Hula-hula ari tonang. Dah dia mas. Dia mana? Apa le? Hula-hula ari tonang. Alam kita na tinggal di hutan. Adong masada meyang-meyang. Baru baik kamu ramos tamu jo baik kamu jo musikan. Para tamu jo. Dumbaro, dumbaro, di pontaku. Horas. Dumbaro, horas. Bolo hubere ngon tehe si hobi ngon si hobi ngate. Radio do tehe lakani dahangi. Sarupa do rahu mate. Kalau nama kata do persiduli. Sup dangu pusu madar nasi. Upu gula asa do teh. Upu gudur semua nate. Gudur semua nate. Bolo di sini kalang aku tada pertokoromasi do. Upu ngirangi. Jadi mulai ate mah. Dangalani helatok kabe nungahahanami hamu. Saudura dohita, tuduluk tutoruan, tubunepung tabor sak siromanggori. Alan ipe di bagasa tikion, raja ni hahadoli. Kudang dohu calohami sinamuk di burut teh. Las maroham, mencaloon, tungutik susadia be. Nabuy terpato pahami di bagasa tikion. Songo sinamuk di burut teh. Mertangiak ko tutuhata na basay. Anggiak nongi, gabejol masih tiruan. Naulo mangihut, naulo pangihutan. Tujuluan narion, situ ban yana nongi, situ ban diboru, merhite tang yang ta paso-paso nito hatta. Las maroham majalo, sinamo oti sosadia pion. Anggia masong kata ni nama tua. Si titik si gopa, golang-golang pangarahuna. Tunggu si sosadia bi humasata mi sinamo ni buruton. Manupak matuhatta, segudang ma pinasuna. Oma raja nami, tuji dia ma pasahaton nami. Songoni mahatasak kami raja ni hahadoli. Gabe majalah horas. Dos maruhat tate. Mardapot-dapot akan nauli dihita sa luhut na paran di borsa sirumongguri. Molotuk penungain au makatahon. Arong hatani na madua na madok. Totor ni dongan dorang boy totor honotong. Anggo hatani dongan bulu hata honotong. Molo petung nungain au makatahon ang biduluim. Natong dosi seda hatani mana iron Gabe hadoli. Gabe majalah horas. Mau lihat tema di tuhatta, mau lihat tema di bungat tadi bagas satikion. Takas do diberi kami di las nirohatta. Lumubima di las nirohamuna. Ima naung majalo pasu-pasu pardungas saripeon. Ima berenami helamu do boruta. Oh holo raja. Di bagas satikion mak mangihuton ada siapa takoni. Rohamu lamat dapoto kami dong apartubumuna. Dang puluh rohamuna. Holok kamu nalaho majalo sinamok di boruteh. Totong do dipirik kamu tuhami dong atubumuna. Kami betong merlas ni roha do di bagas satikion.
Maka mulatihon din kanibasa ni di bata. Dinong rohamu, lau pasang apok kami, haha bertubuh muna. Martang yang doa meto tadi bata. Di ulota di bagas satikyon. Ima marhitehon nong macalo pasu-pasu perdongot saripeon. Boru dohot bere. Anggiat ma marhitehon tang yang tak. Asa mamita mamaso-maso mamat tadi bata atau karina mangiut. Gabe keluarga na bahagia ima bere nami do boruta. Keluarga situ buon anak do situ poporo to karena mangiut. Ima tutur aja. Lubobi ma keluarga sioloi hatani di bata. Di bagas atikyom ma para sidoli. Tumas selas roha nami nunga di pasatobe ima. Songon dalammu nalaho pasang apo kami donga tubub. Di pasata mudo. Di son pinggan nahot. Dohot boras ribu-ribu. Dohot naporatiar. Lumubi ma do seringgi sitio suara. Marhitihon di tangyang nami di bagas atikyon asaho ma. Di hamona akka parhorasan tu pahon yang mata tu karena mengiut tujulono di hamona. Songon napora tiar batu julu tiar ma tuturuan napotan akka babagan olo kamu hita saluna tu karena mengiut. Asa songon boras nabir asa pir mapoki baul-baul marapas talongan. Pir maton dita saluhuna luju-luju ma dihita akka pasamautan. Song-songoni manang ringgi sitio suara. Asa totong mamakira sa narubao majuru sa nazumono kon akka pasaria rodi hita saluhuna. Asa gabi mana taula sinura kapapanata to karena mangiu. Asa totong lubis yan boy hita na maramarangi masih patu-patu pa kanaringgani to karena mangiu. Tuksongoni penungan na magkamalateo di haroromona. Lubobima di berenami doho boruta di bagas satikyo. Bere nunga disok kami nungain akatulangmu. Takas marlas ni roha kami dinaw majalo pasu-pasu pardunga saripeo ko siya tuhatay marhite bagas jorwe. Martang yang doha meto tadi bata. Asa ingot may hatani di bata naung pinasah ni paditay nakin tu hoberedo to tuboru. Asa bay ma keluargai keluarga si Javier itu hatta dan keluarga si Wesangap di hasuhuton marga si Hoping dot hasuhuton marga Manelu. Asa marlas ni roha ita to karena mangihut. Peok manauli peok menadinggani. Nunga di bere kobe bere do to boru. Saluhuna ritani akka hula-hulam do tulangmu. Nalaho makka molateo dinggan di bahasa di bata. Bawa nong di saloho pasu-pasu perdong sarebioni satu hatta. Jalani di bere do to boru. Sadok pasama dalam betul jahoba. Jala haposi bana asita bahon akan narikoti di tonga-tonga ning ulum. Song ni mabereda song hatani nabatu marhon nami tu bereku. Asa emeni sita batu menna perlinggoman desi borok. Amat tadi bataro silio tua. Saluhu nama hamo di paroro. Mbak tutu. Asa bitang narumiris menatu ponina soborok di dulu ni perbatiwa. Anak pedi hobere riris boro petotorop dongamu may sorba dua. Mbak tutu. Asa saha masulu saha matu tigaras. Nunga saha ulot tadi baga sa patikianon. Leleng mahita mangulu jala horas-horas. Mbak tutu. Songoni madihamuna apara siduli nami. Takas do diberi kami di baga sa tikion. Dang dohonon nami be ho jabui ho bergulang-gulang. Ay si sada boro hita si sada anak duita tu beretau. Sidonon nami apara siduli. Rapat memudai mahita di perkelengot tahun. Anggia tuare na mangihut, manupa ambat tadi bata. Dijakon na sida akka hata nauli, hata na dinggani. Siya kita na tutuan na, do tulang na saluhut na lumobe makaulahulana. Asa dohono ma song katani na matua, asa ador haduk ma tanggoyo ni lobu, ador hatiti ma tugu-tugu ni horbo. Pepeng kisor matua mahamu, aprasidulikku, payuhut-ihut, pahopu, satu namar nini, satu namar nono. Mbak tutu. Asa binangan si hoping mena nabarokat tu tangara bunga tu sangkar maporik tu lubang basa tua horas mahita merdadalan mangomo hita tiga-tiga
Gabi mana taula sinur aka na sinur makapaparata gabi mana ni taula tuakari na mga tupahon ni amat tadi bata. Tuksongoni penungayan na tanauli at na sepe na utar pasatan namin. Tuhat tama na mana bay paso-paso. Gabi jala oras. Jadi Hamidoro manang na hamulo tero. Hamidoro. Oh ido te moliate. Kung hamun tita mahamuna mencalo hami. Mauliate. Ro Gabi jala mahami. oras. Hami doon na soba. Beda mang ma. Amang Raja Bulun, setabi mainan, ikan sori pada, setabi di Hamuna. Oh tangan sangutan, tarotu pesta ujung, tiada kamion. Nuk tahu dosa hani, pohon berborun, maka betok kabur turun di pangolian, tanah kesalahan. Doi moru di tuna, moru di sepedi ala bere. Saya doi moru di tuna, moru di sepedi ala bere. Setabi amang, amang Raja Bulun, setabi mainan, inan sori pada, setabi dihamu, kalian kalau saya orang sitabe. Bulung nama taku, bulung di semana suna, di calon batin timbaraku, hidup mahata pasu-pasu. Sahe, di taman lalu, saya sahama, lupa horasa. Horasma, dudu. Horas. Penjeng mahu sarima dua tujuan dari on gagasan asing rohani dulu suata dihom berihamu kejang di umur dohot akka gabi akka naliga ulah tujuan so ini masih ronok dulu tujuan aisa aduk kemah do gitu guni dobbu penjeng sarima dua mahu itu dotole kotok patu Musik. Los pasamos con duro sauri si gacak rapuong pasahan toku matu hola sila sabon pasahan toku matu hoi to pinari ko Patino atu Tuhan berhite-hite ulos pasamos con tapi yang tadi pasti pacala horas-horas jala bekek saur batu hitabe anak pinong nagabehilaku
lelengon. Pero tujuh buku bere. Natulang por sa margas gay. Ali sama arila mangda. Nung ngasih itu BHP helak buho. Jala ahap situ cuma tu abda mangda. Yang kia emak. Mapinasuna na bukura. Desi gajang ma. Martino Parjanak, Martino Partibor. Songo di mama na bayak tani akang dihela daw di boro di bagasan pertikyan. Diari na uli diari na din ganun. Dapat ditikina kot di bulan na. Jalan nunga majalo pasu pardongan sari piyok kam sa bagas dorin tuwata. Marahiti na poson. Ingot tamu may hata pasu na pinasahat ni pendetay. Asa kay bohal di hapuna. Bohal ni pargoluon. Jala siolo ya dan hamu. Tujulan neron jala si hutun di bata. Di bagas seperti kianon. Buat kami duison ulus. Bolo uluson tere di sini. Halap ada halap batakin. Bolo uluson lamari do na punasaw. Ale bolo parrohaoni. Iro na manotong hot rodi siya liling-liling. Ingot tamu. Jala di bagas seperti kianon. Nunga majalo pasu-pasu pardongan sarai peok kamu. Jala hot mahamu di hetuamu. So wanda ko naman ito di bagai seperti kianon asa rohon masukan hatani upasan nama rohon yang polo kesang asa ari orang mana pihak ditongani onan dua anak mahamu partahi jala ulu balang dohot boru si pusuk jabulan Madudu. uba 2 hari saban ibakara batu gadu-gaduna si koru mati toruna dua anak mahamu jala tubuh boru nawlo paulaya Madudu. asa saat masul saat matulobun dibuat kodena toko mai tirodang iulan upa saat tami uluson tuhamu ela dohot tuworu leleng mahita mangulus sahat paroran jala sahat panggabian sahat pasu-pasu ni Tuhan Madudu. musik Gabi. Tubuh alat lakainan, tubuh singkaru, tubuh anak kainan, tubuh baru. Asa malu gamamu di sana song, maka dulu inariko jalan di golu. Sahot mahon di hatuan, tadi ko napuso mo, tua pangalaman. Malo-malo mahoboru, masih ada obat, masih ada malamu, masa darohan. Burju-burju hoboruktu masih matua, masa terdama hoina moruni raja. oba satu magar hello oras magar hela Oh, ni om mandar hello namang. Ikut ke pesta do bonomu namang. Oh, loy lang. Margasi hobi. Di margasi Manado buka mas ke pesta. So tunggu kamu tu perjudian. Dah, yan bumoto dak perjudian namang. Gabi lang. Tidak sadar hidup hari, dung sobor sibanoni, posma rohan hinang barumi, donganku gawe saur madua.
lumowi di ita na maramarangki si jalo tohonan. Boy do gora isi gora. Rade ita son. Ito honan do niulaw-ulaw ng dua lisong-lisong alayang gonin na ni para datoni kototido ita pa jalo tohonan na pido. Jadi raja nami raja niulaw-ula. Asa ho di inganan na para datoni sa daruli pasu-pasu kami. Beremos sa na. Baboy ma ipanonor na. Sa anggi atongan ho dihamu panggabian, ho nang perhorasan. Gajang ma dihamu barita gabi, gajang barita horas, sitorok ni pinopar hamu tujulan narion. Jala asa murah-murah dihamu ka panggabian, murah nang persamutan. Ido dalan na murah turhami uluson. Asa kia nong isahat sape di pasahat tuat tatu hamuna akka pasu-pasuni marhite nang tangyang nami. Alani nilas ni roha nami raja namang baru. Dohonon nami do songon hata ni nama tua. Alahu berik kami son arong nama tua, arong naposo. Dua dohonon nami hata ni nama tua. Tuhamu akka raja namang baru nami nama tua mak. Ador haduk kama tanggoi hot ni lobbu. Telipasa tanggoi hot ni horbo. Tenggeng sari matua mahamuna. Pairi giri pahopo sa tu namar nini sa matu namar nono. Matutu. Songoni matu raja namang baru nami naposo. Pitang na rumiris do pun na somoro. Anak petong dihamu riris. Baru torop. Donga muna matong sa tuna saur matua. Apeo kita ulus teh. Apeo kita mak. Bolo arong pe pacara kamu nang pala pasata mo tua. Tukat tong muna mapik kamu. Jadi itu rulus kolong nomarate. Betulang. Lamba do boru. Inomate. Jadi dihita bona hasuhuton. Bolo hame marpangidoan. Siya kamu andongan bona hasuhuton saha tuturua tulu. Ba do borutta beretta sa guru majo hamu. Mulai ano sa kami tudua no ba ano nga sa tubor sa siromonggur do tudongan sa badata. Ulo-ulo tadi bekas sadarion. Totong ko didongan yang atta di batahi ta. Dinamamuk kasa na mausukon. Totong cerah harion. Diliar roh hadami di ta. Tang balgani dang alani gugutte. Tung balgani asiduran di batari. Arani di bekas sadarion. Nunga majalo pasu-pasu hamu. Marhite na pasoni tuhat tay na kirsen huriyay. Ang giyak marumah tangga dading ke kamu. Rumah tangga si tiruan. Gabi si pehuti-huti mahamu diarin bersogot. Jala si buat dami mahamu di keluarga bawah di keluarga berburu denang dah. Sonari amang nasalilo ko pere nami doho. Jala salilo ko hela nami mauda. Mereka tutur mahita mulai ari sadarion. Bersima dua mahamu tu kami marhela mahami tu hamu amang dah. Jadi doron nido amang hela nami hamu. Usur hami hamu ringgas mahamu dah. Mulai ari nauli ari sadarion. Dia pihamu nemang alaksa, pangarat suap pihamu mana tinggal di hutan pihamu, amat tadi bataman amat dongani hamu. Nunggu kami nak kening, perbuye pir mapok baul pasalongan, pir to di luju-luju apa nama tadi hamu. Matutu. Nunggu kami uluson, anggo kami mangulus ibadat do, anggo mangulus itu di muna amat tadi batado. Arani apa hono nama ulus tu hamu berhite-hite asit orang di bata, soni ma. Totong ulo muna di ulo ima parto saripon ima nama jalo ima saka pamas-masuan siyan na posona marhite inata pendeta na kaninon ba hagulo kamu mason hata ni Tuhan na di pinasa ni amata pendeta so ni mahata dan si matua muna si nomor 2 par palabangka mulai ate perjolo dohono kuto boru di baga seperti kianon jumolo dohono kunang pailahani akka na tuan alana iban na hudok somani posoro pe umur jala ikut bro mana ngesongot dia pe ala nunga ditutup kowe lomo ima dina mamuka rumah tangga ho di begasan mulai sadari mana ngesongot dia pe di keluarga mereka manadu kon harus sabar alana kaidam adong do unang ala dikira roham ala borhob ko sarupa mereka kudo simatu aku kewe lomo-lomo dan bosun harus hormat persangati hormati asa dapat akka hadiringan dapat hadamil baru dapat makasih las niroha tujuan hari jala ini nonok tuh unang buat tope didiki haposomu manang songo dia pe dijuluni abang jidang marsulu borg pe marsulu harian jadi manang songo dia pe pangalahoni borkon marsiat dua mahamu asal apa tadi songoni dokun nama dua habang masih buruk tudurame bolo saya dah hamu namuruk
saya ada mahamu si buat dami. Asal hono son buat kami do ulus sitor Prabu. Ulus nagajang. Bolo uluson, hatani uluson, unang lupa holoi si pasigo. Asa dapot. Bahasa di kuson iro asa dapot hari ini gani jara dapot. Kebahagiaan di nama rumah tangga. Baik di nama si matua, di nama keluarga sendiri. Jalaho itu baru siap pudan. Helaun anak siap kangen. Idam arong lebih. Manang nasong dia pehata. Naro ikupuiro per bahul na bulun. Masuk siamun keluar siap kabirang. Asa boy dapat dengan sudi di bagasan keluarga marga Manado. Yesongan iro hela. Boro arong ulaon di marga shopping ikol lengkap mahamu di ulaon ni marga shopping. Asa terida namar keluarga jala naung mar helahon marga lekok kaman. So iro boru. Bolo arong di ulaon ni marga Manalo. Bolo tung malas spesi Manalo. Ikon horo makibasi. Jadi kokoro pahebason. Ikokoro lama naringoni. Unang gabi napola laut si bulun na ikokoro manggugoy berangkat. Asa terida jala sasangap ima asa diokon asa daho boru jala. Jala di bagasa tikyon dohorom masongan diokon ni namatua asa pinati kokuzur ijuluni tabian tulia behau mangalaka boru kur helakku isi mahamu dapotan persaulian. Matutu. Asa sabani bariara ma di babarat bedua di hamuna hela di boru. Dia behau mangalaka di sini mahamu dapotan pasarian dohot persaudian. Matutu. Asa sahat masul sahat matulabuan to homai di rodang ibulan. Upa sahat tami ulus sitor orabon tu hamuna. Leleng mahita mangulu sahat tu parhorasan jala sahat tu panggabian. Matutu. Songon ima. Bye. Jadi bolo opungmu nama tubuhon bapakmu 5. Nah, iwat horo 5, daong kan 5 mau opungmu namar kamaranggi. Jadi sok kami na jong-jongon waing goparan ni na 2. Iro hitate. Nah, opungmu si nomor 2 dohok siap pudan. Imahami na jong-jongon. Na ilay korsik dohot si sinapangodo. Iwat hodo pungmu siap pudakan puberta ima tubuh ni pungmu siap pudan. Jadi nyon tubuh ni pungmu si nomor 2 mon tinggal ni halakon nilai korsik. Jadi mulai ate mak dipercepat tadi partikian bolo au bapak udama tubuh ni pungmu siap pudan tinggal hu di lagu buti. Jadi langsung magkokok kuate. Di tanggal 15 bulan pituon mangulima ibotom laimu sa julukku.
Arak doro hakku, Roma hamu. Ngai dia teh lain iba do iboto niba bigi hamu jauh tika teh. Alo si Amarini. Alana do ngam magodak ko do. Tuson jo holay buat jo kursi mi tuson. Alo si Amarini. Dota Morobi. Ay parsaru iman dilas ni rohatta di naman calo pasu-pasu. Anakmu doho buru nami. Buru nami gabi paromemu anakmu mah gabi hela nami. Didang dang sangkaro hakku memang. Alay roka bari kira 2 minggu na salpu. Nang muli burut tayo na. Tuise tu si Manelu. Donok do. Jadi las doroha memang. Disudenai dilas ni rohata parjupata tikyon. Mudah-mudahan masih rohani Tuhan. Di hamana 2. Nakikukutip jamitan ni inang paditai. Unang dodong moro kecantikan ni buru namion. Gabi moro holong ni rohamu ataya makila. Songon do timbang balik na. Moro kikantengan ni si Meneluanan nung buru gabi moro to kolong mo. Unang masongone. Da, sadaya mahamu songod dayo mual. Unang 2 songod dayo tuak. Asa sirohan ni Tuhan tujulan ni reon dapok may hamu. Songon ni dok ni si tua-tua. Marurak mahamu tutoru si ban nagopas. Mardak kahamu tulabong si ban naromun. Marjujungung akamu tugijang si ban natongam. Disono ikuti pami ulos si torok rabu. Ulos nagajang asa totong ma pangidwata perhitiat tadi pertikyanon. Asa gajang ma barita gabi, gajang ma barita horas bigyan nami di hamuna para rumah tanggong muna. Ima ulos si torok rabon, ang giyak matong di paso-paso Tuhan. Tujuluan ni reon dawak di hamu songon nido si tua-tua. Asa takke mawalang galinggang jalagaligi. Saya di pasurak ko namat tadi batama di hamuna, anak si partahi ulu balang, dohok boru parsmas jala pareme. Asa pinati ko kujur ma di jolo ni rumah persaktian. Manang natu dia pe baru kudo helak ko mangalaka setu sima totong dapota persaulian. Asa bitang manarumis topung na sumarok. Maranak kamu riris marboru petong torok dongam muma satu saur matua. Jadi di sono upasa time mauloson. Unang berek kamu nilai ni uloson ate. On namang ulosi bedam mudon, alayang ko namang ulosi todemo amat tade batado. Jadi sopen asa sahak masulu sa matubutian. Pasahaton nami ma akka ulos si torok rabu ulos nagajangot tuha muna sesahak mahmu tu panggabian saurma nang cumalo perharasan musik bay mamang permusik nami jolo maba jolo maho baru duduk aku ber parcakang apa perjo Saria
ima sacakangan satu si nomor tudu anggo si Apudan Tangro. Jadi itu adong dison on hatani abang Doda Parjolo, adong dison dibuan abang songon ima tadani holong ni abang otu ito songon titin. Titin imata dani holong ni ka ibotom dison unang bereng ala ni balgan ito otik susadia beon uli jalalas marohamat ito alay bulo namang koki na di bagas rohami ito santu hatta amat tadi batama ate ito ima hata songon titin na pinasahan ni ak ibotom jadi songon na mangikat rumah tangga ni ibotok kudo lekku ate leng. Oh, lolay. Jadi songon hami na manabay hata ni akka abang nami dison rodo hami ima songon nalaw pasaton ulus si Gajang Rabu unang bereng ito ala ni etet ni uluson alay paron itu pa uli jalalas roha nami akkay botomuna ima nalaw pasaton uluson penon ito dang namang ulusi todi muna alay namang ulusi badam muna do alay nabangulo si todi muna amat tadi batar namar tuay do at ito tung songoni pihatas yan hami at kay botong muna ba uli jalalasma roha muna songoni mahata sakay le surat na Ya surat na do, dompet na ilay. ah Asa boy isipan. kami yung pasaton ulus mahami at kay botona baik kamu mahobar na to sinon. Barobo, ketiki, ainang dito, bersisisi. Amo sudah bagaimana, saya serohan, umat doki. Seorang diri, Jepang Yesus Tuhan. Tapi nama kejadian, berbalas dirawaan. Seorang diri, Jepang Yesus Tuhan. Dia ngomong rohaki, Duna soboy tembakoi. Makanano, mana tapak, bingkong ladu, mangi hoda. Seorang dipiki, Jepang Yesus Tuhan. Ganti nama kejadian, berbalas dirawaan. Seorang dipiki, Jepang Yesus Tuhan. Robo, lokot tiki, ainang dito, usjesisi. Kamu sudah bagaimana, saya serohan, kuman doki. Ora. Asik kok siak kamu nah. Jadi Anggi mulia tema di Tuhan, mulia tema di ulet dia pala di tikyon. Ima di nama jalo pasu-pasu perdongan saripia kuanggi sebagai sejoron itu hatai marhite naposona. Dison 5 mamahita nomor periban. Saya dadang dison tentang arong makahalangan nauli. Bang idok kutuh wanggi. Kita nomor periban. Jalinlah komunikasi na dinggan. Ima jo nagomos bang idok kutuh wanggi kuat imanalu.
tangyang nami, guamatan si tubuhnya anak, si tubuhnya boru, anggikku tujuluan ni Arion. Ima tangyang nami, sian hita namar pariban. Suang-suangon ni manggi, dison, sian dos ni rohanabi, songon kadonami tuhamu. Onggay aku yan yan, aw parsi borong-borong ngalido isan. Salimuk ma gadota dikurutu kakakmu. Alero nyo nakkanggikon. Kakakmu non. Songonom bataway na bang. Anong do rencana ni anggitay neng borhat tutano persirahan. Jadi yang di mulutuk pesongonon na boy tarpasahat nabi. Gado nabi tuang giku di ulamu apala ditikyon. Unang bereng ala ni nilay na. Sa yang dia mah tu parang pakko bagian yang giku nate. Imatang yang nami di ulaw yang giku dia pala tikyon. Sauran nami masongon hata ni situ tua. Asa hujur na pagodi topi ni tapian. Tu dia hamu mangalak ka ang ginami. Sa itu sima hamu dapat persaulian. Asa bitang manarmiris sopun na sumurop marsinodang matong bunga-bunga. Tujuluan ni Arion. Tubuan anak mahamuriris boru torop. Dongamu may sahat tuna sa rumah tua. Matutu. Sahat solu, sahat tubatian. Leleng matok kita mangulu. Sa totong ma di pas-pasu Tuhan. Matutu. Ipede hamu amang padinami. Nagpasahat. Kumahami pariban namion. Bedamang majo musik na hobar tusi. Mulihan. Di gunung tinggi ku temui gadis manis putri preman Padani. Cantik menarik menawan hati, dia namanya manja sekali.
dua hali satu si hobing kami deh asa lam teba takasate pertuturoni itu kami om pahop punami bolo sehat tulangu para naka tonggo pahop punami ho jadi di bagasan ulau tadi bagasan sadarion nunga majalo pamasu parsarepiako marhite na posona sehat Tuhani anggia mak gabi keluarga na berbahagia ho keluarga na sukses keluarga na gabi sitiruon dijoloni keluarga dijoloni masyarakat terlumui ma di tonga-tongani negara ton gabi keluarga sioto tuani maho jadi dohonon nami otik dohonon nami apula gajak kay makatai tuamuna pinatikon hujurina dijuluni tabiat tu dia pe hamu paho puku malaka tu sima ada bota parsaulian soalnya mah hata kami hahaduli muna Jadi song damang bay otik na iya nate riburu do helate. Ulau holo pesaku hata ni Tuhan nakaning do dingot tamu do tahitik na nakari kata ni Tuhan tuhamu. Dia tersurah idia. Hah? Ah. Berarti nakaring ingot ima piok kamu. Iko hapilo muna do iya tongan. Ima ijazah muna. Ulo namar sekolah mana ngarong namar natambat dongi. Dangi. Contoh, belum rumah tangga ngarong namar natambat. Benar sekolah dorong namar natambat. Adong tambah SD, adong ijazah tambah SMP 1 perguruan tinggi. Adong ijazah Alen ko namar rumah tangga. Dang adong manak kaningani dus ni roha. Unang muba holong nak kaningani ala ni rupa do ala ni arta anu ngarong keduan sinamok muna gabi pisah unang. Janganlah demikian. Walau hami mar pangiduan pakai hamu nama di Matius 6 ayat 30. Jumulu maluli hamu harajau di depata. Dungi patabahonon do hati korana dungi patabahonon nama aka odeng tuhan ama odengi paso do hatubuan ni anak hatubuan ni boru songoni mahata sa kami roha mison pasahaton ulus nagajang do ulus ito rabu dalam ditangyang nami don anggo na mangulusi beda muna do kami alenggo na mangulusi to tod di muna tuhat tadi batado imahata sa kami amang pade nami namalo nang pasahaton ulus mahami bedamang mahu partusi Stop. La fede lo paghi che farò. Tu sali ali si ako alari yo puso. Dan sali ali si ako alari yo puso. Ai baru wantika. Dapat tu rehoni macai mano. Tu natur jalan tu khusus dong rupanya beda. Rupanya beda maludido. Ada pasona jogi, dapat kudani. Lau madamang katus, tusi bolong-bolong, bolong dan hojilong. Dua-dua pikir di bumano. Lau madamang, dua-dua di baru pisau-pisau. Lau madamang, dua-dua di baru pisau-pisau. Ale baru hobi, bayi masih nolio.
Ati adong dobi tanah marang. Oh, olo. Jadi songolima di hamu bonan ya suuton. Di sonro hamisian STM donga muna. Susu do gokod do jojo muna di bagasati kion. Gabi amang. Jadi perjuluh wa mulai tiok kami di gokod do jojo muna. Molo petung songoni inang berulu banggaul di harorono ni STM siadus ni rohata doi sisui do aturan. Mau lihat ma di bonan ya suuton. Songoni ma Pugoari majuate sididung do si iren. Ola sada do pesan siad dongan sana STM termasuk manuangi ba buido merupung. Nasa lilingon nunga takas masih boton hamu di roha. Jala takas dang diririt borng me nga sadia liling nunga masih botoan manang songo dia rohani pahupukon nunga takas di botoho nakso hudok mulai sian na memet satu rumah tangga hamu nunga takas di botoho nagomos di dohonokku on apalagi berhoping nelaga perlu pasahatuho raduti ay molo di si hobbik ko nga termasuk anak ni hobbik opung mong tuoma tu somuse lam tu pilpar memarso dang pino tebe na doon na shopping jadi na po suruh ako tarlumobi ma di pahubok ko si Iren ope nyon silidungon nung atakas di botoho sotung ala ni saotik ala jonok sotung ala ni sahotik gabi makorhon kurang dengkan keluarga sudi tan lumobi ma di hamuna bona asuh to parana do parburu ala takas do nak binoto mang naksungo dia kita nasahuta ala pasi patorok jono do na posor haku sotung tinggil hamu dia lu di hata sotung gabi sekar rumah tangga ni anak do boru na posor haku odol molotung adong pe hahurasa ngotik angka pauma angin berlalu molo masih juturan di nahorang dengkan kurang kosumanna masih patora turiama matun naringkan song-songan ima di hamuna dua sotung alani sotik maila orang tua jadi ba saudur mahamu tu dulu saudur matu toruan makorolas nirwa mahamu niana dina dua di si hopping do simana song-songan ima di donga sahuta molo petuk songan di haroro nami di bagasatikyon sian STM nababuan parboy pirdo ulos si toro rabu asa pirma poki balu-balu mapasalonga
birma to di muna luju-luju ma kadalan di pangomoan. Songoni ma ulus nagajak si torok rabu. Asa gajang ma di hamu barita gabi. Tung torok nama pinoparamuna to ari namang pas-pasuan ni mata debata. Asa martangnya kami tua mata debata mak tuari marsugut. Asa situ buat lala mahamu tuas koru. Di dolo ni puru betua. Asa situ buat nana mahamu situ boru. Donga muna may sauroma tua. Olo tunga dong hata tabadi tabay donga sahuta huria nalalay sudi. Luwam ma di parmusik nami. Nang pasahat ulus mahami. Mga liat dohamu dak berarti memertiki na tuari ngasih mga liat holan nama. Walo gabi. Jadi masuk tu di si perjolo maram molo mga peho perjolo ma donga sahuta teh. Jadi songan ima molo pe parjulong parpu di este mga penulos salas maro. Bay par musik nami nahopartu si. Boy. Raja Simanalu, rohamen waing dison tulang ni parumain munaon.
ima na marsialahon diulaw las ni rohatta di bagasa tikyon naong taulahon naong dengka kita marlas ni rohan makatay parmuma di hasa huton para anak do parburu jadi alani roha minuaing alay adorang sausipulian nok tuhamu dong aku ake dong atubuku na siya bona pasogit tabay manong da disok kami nuaing dihamuna berenami penganten kami tulangmu luban gaol na adong dihutaon tumpe odo pehami na boiro madihoti pasahato dia ka hatanda uli bai de peharwa to ka aran ro boilam tutorok na kahami tulangmu na adong di hutaon jadi alani dilas ni rohanami di bagas tikyon patupon nami manong ulos ito rabu dihamuna dilas ni rohatta anggia matutu mangulos sebadan nang las ni roha dihamuna tua ka ari-ari na neng ro ipasu-pas tuhatta muna keluarga na denggan di adopan ni hita jolma song-songon ima nang di adopan ni tuhatta bolo hami madokon na tulangmu na di hutaon ba tungpe na sepola rekod ripak hami di son ba ida bena boy mula ada marhite ulau tadi bagas tikyon saya di pasu-pasu Tuhan mamuna gabesi tubuan ni anak gabesi tubuan ni boru to ka arendo di pasu-pasu Tuhan ada orang so pasat tami ulus donok kumat itu songon hata ni situ tua nama dokon dakani arirang mainna pihak mai di tengah dalan daging muna so jadi marsirang alai to di muma marsi gonggoman si monang-monang hata ko ditabai dongak tubuh kuna siam bona pasogit kalau kumatu ibu toku tulai keluarga besar na petokai bem sendion dinas ni rohamuna itu rodo hami ibu tomuna songoninang ison dami ibu tulang ni berenamion buat pinasusik ko pamenuaing ibu tomuna sendion di saluhut na dia ka ibu tomu na dua nai na subuh pi habis sipak nang sendion ya ka halangan nauli halangan na rin kan dito da unang makurangi tu sangat nito ate jadi mula tema itu dilas ni rohami sadarion do habi marlas ni roha dengan do kami uli sudik mula siya nama muka di nama nongan kita tongan nyari sampai tu saaton puji Tuhan berdala dengan luar biasa jadi sudik dengan gogota bahasa-bahasa di Tuhan do na dipakai kita bahasa holong do kasih marhite dita karena marholog di roha kita nadong ditongan yang anon jadi pengkek sorma tuh mah itu ditongan-tongan di keluarga pak itu tuh pahupu sosoni nang satu nasa hormat tuh ada jadi tuh bere keluarga besar nong manjalo bagas parsaripion sebagas itu hatta marhite na posona ditogo-toga ni huriay nung di jalo hamuna bagas parsariponi marhite na posona jadi yang giat maniani nunga gajang nakingan nakahata nauli hata tangiang hata poda nang dibigay muna jadi lepokom may di rohamuna te isot tulang muna nuaing aw secara mewakili sosunin nang natulang mo sosunin nang lemo le si Manalo jadi isok kami buat pina sohurak si puso di nuaing horok set tulang alay adong doha mi toro sa don longat tubuh nami nadong tinggal di luar tonda jadi bolo dia kahata tangiyang manang nahata poda nung magancang bibere nang dipasahat akka si raja ditutur manang namar holong di roha di tonggo-tonggo ni ulot di bukasan sadarion alay disok kami tong dapat nami kami sebagai posisi tulang na orang di roha Tuhan muna jadi di sana dong dubok kami ulus na gancang ulus na hapal si toro rambu si gancang bonang jadi yang giat menyanon bagi ulus pakobal di hamuna ulus panggongkom gancang ni umur di tonggo-tonggo di keluarga muna jala marana nang marburu hamuna di basoton tuhatta hata nami nakspakan congkon nabi be disulit na salut nami dengan ulido pagilun nami turupan di tuhatta pardengan basay ang giat maalis sa luhuna kahata tangiang hata poda sakapta nang masakap ni Tuhan ma saluhut na jadi di tonggo-tonggo di keluarga muna atong
rawat tamu nama mulai sa sadarion tujulan darion. Parsaribe muna ngahop ya mo marsaribe. Naing manian di dua suhut. Perlu mo bidiho bereiren. Tahun di hamuna pahop punami. Dinong matlalo pasok-pasok pag saribyo kamu sebagai orang hatta. Lau suhut di bagasa sadarion mahamotong. Mangkara kepada dani tu hula-hula muna saluhuna doho tu situan na torop. Yang dia mapasok-pasok pag saribyo nong tinalu muna doho namang uliaw pada dani itu Pak Amat tadi bata matong di hamuna. Gabi dan di pasu-pasu. Yang dia marumah tangga muna tadi mangihuton. Naulo mangihutan. Nagabi situ buah nanak situ buah bori pokari nengro. Jadi dan di tamyang nami ano pasahaton nami ano hamu. Maulo sungod dia. Nabutar pasahatan ano dalan tinang nami. Songon ulus nagadang seporo rabu. Dalan nami ano tumartam ng Selamat Tari Bata. Ang giat rumah tangga mu tadi na mangihut. Gabi rumah tangga situ ruon. Naulo pangihutan pasu-pasuan Selamat Tari Bata. Horas datong do akal do dua muna. Salani pasahatamu madiri muna Selamat Tari Bata. Selamat Tari Bata. Na mga rajay do na marorok par rumah tangga muna. Sidok bodi hami sa tulang muna marga pasari. Ya kalau tu kata tu dia mesti. Kolop-kolop jalan di bakasal las ni roha rita sa luhut na. Dakdanak takmarutumot sudah hita marlas ni roha. Diamu pinopar ni amang boru nami lain nami sa luhut na. Marhite di tangyang nami di bakasal tikyon marlas ni roha do hita ima di nang soho bere nami. Alani dohoron nami di tuhamu sa luhut na bere nami. Moloon na makatay tulang muna do. Sa luhut na amu wakalay nami. Poro tulang muna jolo dakya jalos titim marak. Alay marite di tangang nami takas do pabon nami tuamu salu na alay nami. Ipatado sileo pasu-pasu nang dihamun salu na kalay nami. Nang pinoparmu di saluhut. Asa takas man na di bagas sa tikyon takas ujupurba takas hita mamor maduma do mamora. Alani ilay ku. Karlubobi de lay ku silam tiur. Molo akalay ko sa luna, dang namati anamon lay kurang. Molo tinoro mo dang namati anama, horo lay na mati anam. Ala na si sa luna, posdoro nami marhite di tangang nami, di layet ku di bagas at tikyon. Asa, molo di dokko di hata ni Tuhanin na ulinay halak ima na saroha na mardengkan diakka na martinudo. Hataon hata naringkan hata naturdom leonok kutua mulai ku dia tua mon. Pos rohaku marhite hite hami hulang muna banggohi. Asa manggohi na huli dia kapasamota pasariat dia mua kapinopernya mangburuna. Alanihay laiku. Dohono nami do suadorang dia tua molle. Asa ador haduk kami na tugu tanggo ihot ni lobu telipasa ihot ni horbo. Pepeng saur matua malaiku, paiti papu, sahatu namar nini, sahatu namar non. Tubuh anak maberekon, tubuh boru, dokan nama itu tu saur matua. Pos dorongan nami, nang dibere nami on. Di bagas tikyon, suadorang pasatami di hamuna, bere. Iko berjudo hamu marna toras. Ingot tamu pati palimahoni. Asa lelek kamang mangolu di tano nanilehon di bata Jehovah Tuhamu. Pos rohan nami marhite di tang nami siya nula mo marka si mamora. Asa totoma, asa dikitang doin na arirang di tano doang kopanggo. Bada muma na solo sirang, buhata matotong na mangaramo ti hamu. Madudu. Jadi Deda, aku tangi yon deda, ramang bao. Jadi opereko silidungo siya kangan. Ho iren siya pudan. Jadi kamu songonari nunga be rumah tangga. Jadi di sialani dokonoku tanggung jawabmu gudang. Tanggung jawabmu na lai muna kakak muna siap berekon. Tak banyak ke orang tua, dok sudah keluarga. Tanggung jawab siap berekku silidungon om masih kangen harus kuat. Harus kuat. Iko kuat do imam muda nangda, da bereda. Jadi pangido go tutuhan. Dok pangurupion. Songon nani dok ni nang pendeta nak kining bukan yang murah untuk membangun rumah tangga. Sangat-sangat sulit. Jadi keluarga kebetulan di sosude. Jadi alani dok konok kutu homomos. Inang do berbahul-bahul nda bolon. Ina sorry pada. Ina si Maria. Gabi na mga ripun keluarga asaboy bagak ikon ina do. Bolohang ina amama
daong inaina, sudah ikut dengan. Alay bolo heng inna mama, hung inna inaina, ujung na gabi susah. Jadi, gabi ina na din mahoday nang da, na porumu godang, edam, akaberen, jadi ino momos sidohonoku. Manang nasangod dia pe, asa unang may lahami, doa ka bapam sudah doa ka bako, doa ka oma. Jadi ikom marparangin na din gado hoday nang da, jalo masude, bermacam ragam, jol mana sadariot do pakaian. Jala sangoni mabayar roham. Meragam bayan sudah mengadopi manang nasangod dia tujulan nero hoday nang da. Jadi oti manang godang hataki, alay do pinaboy hu dokon. Pero may isang si Mariay, pangusar-usar di bagasar roham day nang da, mauliate. Ni si Manelo. Gaya betul lang. Dison hami jongjong bonaniari margaritonang dilas ni rohanami ima dinang mangala pasu-pasu parbogason pardongas saripion. Siap bagas joron itu atay. Hata naong pinasahat ni padita ima si piawamu. Gabi tukuk mo na metong dinaladit sulumu nami dinahulom tokarin ang to. Ima po na namin siya pong muna. Alay raja ni hula-hula. Molo di bagas sa tikyon, molo tung hulu si hami be. Nyopa po namin yun. Ay baru manelu do na wala. Ala ni idohonon namin. Sumulo kami marsatali. Ngayon ang parmusiki. Oke mak, jadi ala romahamin wae saluk na tulang do aka saluk na hula-hula lapas haton ulo si torok rambut. Baka mo musik na hang partusi. Masa, akan dipikir pada butuh nana.
Horas. Alani dihamuna sa luhut na raja ni hula-hula nami. Adong dohatan ni namatua na mandokod ang alani gudang na binaniahan alani otik na tininggalhon. Dinaropen no kami madapoto kamuna holot tanga marsiu petu hamuna. Lasro hamu matangyak kamu tutuhatta na basay. Asabo itu akatiki na mangihut. Iliot tuhatta pasupasuna di hami. Marhitihos sa dani roha. Dohot akka sinamot na gudang pasahaton ni tuhatta. Asabo itu akatiki na mangihut. Dinggan pasangapon nami hamu kerajaan ni hula-hula nami. Adong dohatan ni namatua na madok. Dang sudah ina pulong ng peso sako jadi palia. Dang sudah uhum ng pepapenon na susadia. Alani peraja nami. Rade mahamu. Roma hami. Matapotok kamu. Ate, ngayas rohat si. Rade hita. Amang pade namin na malok. Gabi. Yang law hama-hami matapotok raja ni hula-hula nami. Bendamang majukod ng sopay.
dong kai kadang-kadang mahonisi inang mai sama bandalanku ale alama kadang-kadang mahonisi inang mai sama bandalanku ale alama horas Songoni ma dihamur. Song-songoni mana kami nakanin nung abe. Upasa tami dia kahatan nauli. Hatan adengkan terboy mana kaningan. Raja ni hula-hula tak hula-hula muna. Tulang nami. Hami ka tulang muna nakaning di sosudi. Nata kasbe di piop pamunay. Ingot tamu may. Nanido nya ka hula-hula tulang muna nakaning. Ang giya mato ka ari aneng ro. Saya ditabay ma dihamuna dos ni roha. Gabe na ni ulan ni tanga muna. Boya kapatawa muna. Akan adengkan nauli tu juluan arion. Maritay matutu tung songonipe. Ulos na pinatupan nami si Torok Rabu. Manguloson di perdagingon ni perkelengan pere namion. Anggia matu akan arro. Saya dipasu-pasu Tuhan matutu. Gabe keluarga nadengkan tu juluan arion. Asa boy do pemarla si roha ita. Tuaka ari-ari nanengro. Alanima asimarohan itu hatai. Saya tubuh madihita. Asa daw ni roha las ni roha. Tuaka ari angro. Hita nakan na berkeluarga. Akan na marsisolhod. Tuaka ari-ari nanengro. Donon nami ma. Songon hata ni si tua-tua nama dokon. Sahak masulu. Sahak matuportean. Nunga sahak be ulota di bagas satikyon. Nama jalo. Pasu-pasu pardonga saripeon. Sian bagas coron itu hatai. Oras mahita. Luhuk ma tupang gabian. Ma tutup. Dari dapat 2 hon. Gabi amang gabi. Baka mo mahasahatan do si Tito Nay. Lalay, vida mangalu, say sa alma, tupan oras at kahan. Oras pa, tutu. Oras. Sa tikyon, lasi tuturo hatta, molo pa iti kami do, sonang 2,000 do kita, mulai nasugo sa tusonari. Sanggia matutusong nito kena tua-tua. Emes kita batua perlinggoman di Siborok. Debataman na mertua horas bahita di Paroro. Matutu. Sahak menusulu sahak matutigaras. Nunga sahat di jalamu pasu-pasu satu hati bahita na pasonay. Sahak mau gabi dala horas soras. Matutu. Bitang na rumiris men na tuapun na sumorop di dolok ni Purbatua. Di pahopunami. Anak pelak riris dia mu baru pelak torop dongam muna mai sarmatua. Matutu. Ditaringot ulos dalam si pasar ternami kerajaan memang baru terlalu itu popunami. Si titi mana si gopa kulang-kulang pengarahuk na. Tung tipis mana kapal ulos ono pasar tami tua muna. Debata mana pasah pasu-pasura. Kami tulang bona turun laki. Pasar tami suara tuamu. Bona ni ari. Mang baru nani marga Manalo. Gabi. Raja namang baru hamin nung asahat tami di punya lamam muna hopar tigo komuna. Raja namang baru berkada tong dibalikan ni rohamu lahu mangkukuk kami mengarahok kami bona narimu. Ima di nama jalo pasu-pasu pardonga saripyo mahape papunami. Dati guron na kitu bekas doren swata. Lau suhut di pasangap pamu do di pada detoni laptok kahula-hula muna salukna. Latong kukuk kamu hami. Bona narimu na marga pasaribu. Sanggia matok songon dari sederion. Di pangkoranan panggilanan tamat kare bata lebu tujurna di hamu sogot ya kadal panggabado patamotan tujurna to dari patsaya jala tu gajang nomor muda kamang baru nami Raja Manalo. Matutu. Pas-pasan na bata. Saksong ni manang di pahopunami nama jalo pas-pasan pang sore pioni. Di dalan kami yang nami pasaton nami matongan non. Mari tulus na gajang idus Rabu. Moro pesong inabutar patu pahami dalan kami yang nami. Amat kare bata amat tong namang kupamuna siang dia mak mari tulus kami yang nami. Wari namang ihud pak amat kare bata. Hamot tong rumah tangga da bahagia, nagawi, naulo mangihut, naulo pangihutan, nagawi, naulo mangatari. Asa rohonon nami sok katanya batua, asa pitang na rumiris, topun mo sumorop, pinulok ipur batua, tuari na mangihutor, gap di pardonga sa ripyo muna, pas-pas materi batamat tong, anak pwede hamu riris, boru petorok, laos donga muna may sorom batua. Matutu. So lima hatas yakal, pasatan hatom se. Tumatanan mual. Mang pada nami. Si tili-tiliman na si tolo-tolo ay nakulok do penung nga ribotoho. Apa ada di bagas sa tikyon? Ala roma kami madapot to bere nami, do bere nami. Pasahaton ulos si Torok Rabu. Baing godang na partisi. Ada mo lo di kita. Selia itu taman mate. Gabi, dapat tol bang, dapat tol.
Tuangkan lagu pujian, tinggikan namamu. Dang, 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 ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dang, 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 ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Tungpe 10 jari-jari uduk si maju ujung pada potok kamuna. Marabas roha, marlabuk pusuma, rajai, mertangiak ko tu purian nyari. Sidok bocah mi raja nami, mangarade namo sarohami. Amang namalo nami bain gondang soba. Asalahami manoba raja ni hula-hula nami. Tulang na tulang. Mulut. Amang pada nami. Di bagas sa tikyon, ala lolehor padohan namin na kini. So naripe, paujung magodang namin, bamag studio na pasama tu suara-suara sunay. Tuamu hula-hula nami, tulang ni anak kon nami si Jalo titimarakut do rombongan. Romahamu raja nami yung mga radi hamadi so pergeleng muna. Jadi songoni madihita tulang si Jalo titimarakut. Ala nang hita nama asa reading mehita ro tuso. Kami reading ro tulang mona. Do akana tulang mona. Ima nalaho pasahaton ulus si Torok Rabu. Nung atakas be marlas ni roha hita di bagal sa sadarion. Ala nung nga majalo paso-paso pardunga saripeo bere dohot beruni ba di bagal sa tikyo. Tung masailas roha nami. Jumulo marohonon nami jo tu bereku. O tu boruku. Ni anak kaning di napasahat sinamot ima donga pertu nami nung ngabe hudokok kami hatai alaya sal dos. Diho ito, perjolo maju nga diho. Di baga sa tikyon, oma panipulina akka diulota di bagasan sadaryo. Ima
panipulina sian hami tulang ni nyon berekot. Dono kugomos perrohahom ma ulota di baga sasadarion tung masai uli dengan marlas ni roha kita. Di bagasan nima gomos dono nami marhititang yang nami. Unang maalani ulini ulota di baga sasadarion gabi arong diho songon na tingkah. Dengan doulon nami unang buti roham. Napaduahon anong nung gabi keluarga ni Manado ho. Nung keluarga ni Manado biho. Manang nasungodia anong saluhun na akka ulaon dito nga ni marga Manalo totu ngasih pardoho biho. Dono nami siya kami ahon siulaw mo dito nga ni bagas ni Ima marga Manalo. Alana malobinereng pajonok-jonok do namar keluarga. Totu garupiringan nong madabu di dapurmu olo do habigian tersongkot ina mahuru naik buti rohana. Jadi dohonokku kumas. Mana saha tuo makmu, saha mu setuho, si hopping napunasa. Sabula siamu pengasih hopping, sabula hapirang pengasih hopping, sabula jolo pengasih hopping. Totu iko narong di hobier, iko mabier ho. Alana dang bobi ho marmem. Dang na songok kata ni nama itu dang na sisi nani lakko pupeho. Soalna nga dihamubi saluhut na si hopi. Jidang bobi ho marmem. Habiari masaluhut na di barga si hopi. Alai molo tutu molo hurang nyon boruko ba masih paturi-turi mah. Dono kugomos takas nakaning diulota sadarion nunga di pasahat akka hula-hula namar nunga tu lumubi mapandita hatana uli hatana denggan Tuhan muna dua peo pamu mai gomos ingot tamu ma songon hatanis Joshua didok mau luau doh ngaku saja bu ikut Jehovah do uluan nam marapo sama tu Jehovah pasahak ma tu Jehovah saluhuna na pinikiran ni roham asa Jehovah na patureho imasid honokku jadi manang nasongo dia pedi haroro nami nalaho pasahaton ulus si torok rabu asa songon gajang ni ulusomma barita gabi barita horas di hamuna tupahon ni amata di bata marhiteo tang yang nami tuak karina mga Yahudi molo pituk songon inungay hata nazepek siya kami tulangmu tuhat tama totong namanabay akapasupasunay tuhamuna asa song tabereng uleot ta saderyo tung masayulido alayot dangalani gudang ni bengsa manang pe gugut ta i asi do olong nasiat tuani do sudi uniate na buruda among bro jadi do nok mason atani nama tua nama dok silanglang inna urkuruk silanglang ay toba dan nama tua dang arong marungut sudi mahita marlas ni roha matutu jadi diamu na dua di lay do ibotokku takas di nama rumah tanggaon sangat kurang do tantangan natileh jadi iko bijak dohamu menghadapi anong surya telek kudah jadi dohonok kumasongon hati nama tua nama dok tubula lah mena tubu sikoro di dulu ni rumah tua tuan anak malek kodo itoku dong amumai sa rumah tua matutu Lihat Tuhan itu silas ni roha. Jadi dang nama naruhon na godak kami denang paso-paso na godang mapay rohay sonang. Siyan hami tukangmu sa nomakmu. Ya? Nate? Jadi haroro nami yung mahalason. Saya dilihat Tuhan madi halakon paroh kamu mabere. Dos marohamu mangulehon
Adong dosyan na din nakaopong namin si Tidja Idok. Ingot tamu may da, ate. Las maruha mo di haroro namin. Rolo Tuwa pungin na tuwa boru ma. Tujuh laro sama ngonanar na boru mo namin ng parjuling. Nga sarong matuwa. Oras mau lihat mak. So ni ma di hamuna. Hara-haramu tu hami. Halas sok kamu main. Aka hamu. Sudah ya nak koni na boruki. Ino hakku. Dena. Ate manang tu dia wak kamu hami dah. Oras mau lihat. Good. Namamuka parbogason di berekon. Bila sa namuka sa pertengah ujung na. Mas sonang do sudi na hita. Jangan dong nahurang. Ada totong do puasa tami. Eda hatanamyo sa kabababe. Molo hami akatulamu tang na molo bakatay. Hoti tuhulok ko kami ba marpamuya ti maro hami hami. Eda maloho mangaju nyon parmemon. Ajar-ajari eda unang sisipo eda. Molo humurang pe dokon hatay eda. Tubor kon. Song-song hiho da pere didung. Dos maro hamu do borkod da ito. Jalaw ngawer kami sudena udah no mas tenggan. Tenggan masa tujung ada itu. Tadi mau ini pas do baredek do hita. Baredek do hodok semua tuam. Walau di keluarga itu tak ada nas marsual. Walau boynya itu, walau orang pihak ni roham nengek dokot tubur koda. Song-songan ni hoboru. Malau mau mengaju berkon. Malau mau mengaju si batu amon. Walau si batu amon memang burjuro ada masih sipu kurang dah bodoh ajaran mutong si batu amdai nang jadi molo tumpe humurang pangalahon di berkon satu meter lah nong jauh ni omak dai nang kami tulang misi dikalang obat kami tulang dai nang obat kami na martinuloh ni nong alajono inang gabi tu si holau sadok parjolo kami tuho kami ho mangalual dai nang molo tung humurang pangalahon di berkon dah wala di rumah tangga masih kurang do pergumulan. Dang arong na sempurna. Sahat tu nama tua. Lainang ima si dokon-dokon tu hore anggida. Hore ati mai tuan masih baga ulau tok bereng. Baga masa tujunga. Baga mabigon nami kabar muna da ito. mati tu. Jadi songon indok nama tua atau pas sak bawah dokon. Ay marjulat-julat maina bina tu tabu-tabu. Sudi akapas-pas na pinasak ni huta. Akaraja, songon akahami tulangmu. Apung haumai di parsabumua di partongan di bagas muda itu orang. Walaupun kalau setengah di saraki mau lihat mak. Kamamu do edamu do ibotamu beban ulus. Ibu kami do ulus gajang rabu do ulus kang habal. Asa gajang rabuna gajang mabarita gabe gajang mabarita horas bigon nami itu bulan narion. Jadi mau lihat mana buruh. Takas dungan ibotoho songon dia panggoda-goda kon lekon. Matami yang maho na baru tu wata anggia matutu non lekon marura tu torwon marbulang tu kijang mardaka tu siamun mardaka tu hapira mati tu jadi mau lihat jadi soalnya mah na baru soalnya hatain dua baru konoku ador hati timina tugu ni lobu ador haduk kamena tugu ni horbo pepeng mana baru kuro amang baru kusar matua totong masaha tuna marnini saha tuna mati tu jadi soalnya mah tu amu leku do ibotokku pos dor waktu dihamu anu ngamar haso tapi hamu ho mahamu dihatua oso mari haposon jala nung anak ngoraka hata pasu-pasu sienak kahula-hulamu begiomu mai jala piop kamu mai rohamu pasahat kamu malaiku do ibotokku tutuhani sudena kalak kami ngolumuna tujulan nereo ai holat tuhani do naboi memasu-masu tuhani do pangadua-dua. Jadi songon hatani tua-tua maro konoku. Tua lak mena tu sikoru di berubah tua. Tua nanak mahamu le tuan boru dongamu mai sarma tua. mati tu. Asada kana ada asahau namardak kamen nabinain yang disopo di balian. Tu dia pihamu mangalak kaleku tu si mahamu dapat apa saulian. mati tu. Asa saat disolu mena saat tu tiga ras. Nunggai pasat tamu biaka ada muna tu hami tulangmu doho lemuna. Sesahat meta tu bangga be, sesahat meta tu par horasa. mati tu. Jadi soalnya mah tu par musik neng pasaton ulus mami. Baik kamu mah laguna setia.
bual. Oh sawan. Sawan na hujujungon. Nenay. Ini terpabek kamu belga-belga. Nami dong boru nami las huhut mangkar naguk tua kahula-hula saluhutna martangen do hami to tadi bata satu karena mangiut mamasuk-masuk mama tadi bata di beri do di boru nami asa situ bonana ko situ boru to karena mangiut tu pawnya mata di bata asa nasib bulan nami ma adoran so di tubuh kami ima beri nami do boru nami arong atani nama tua nama do asa hormonisi sabang nawalina perbutuhan mangan permata mangan dualu dihui badian demang gagat dihuta mangan dualu hata pasu hata nauli nau pinasaha nyaka hula-hula saluna dongat tubuh saluna marok na tumatuan huta apu hamu namai marto ani jeru mau lagi maraja naminya rumah maju dua tahun dia puan nami yaring maka hata pasu hata boleh na pinasa una marok dongat tania
Raja kami, Raja Nula-Ula, kami amula sa luhuk na mga kasimatuan kami. Inahata na uli, hata na rin hata pasu, hata pula na pinagsahan munay ng marhiti kamiya. Saya giyak matuto, ikan ko pertanian namin ngali, dohonan namin naman, songon pengapuan Raja kami. Asa ay mardulat-dulat ka batu, dulat-dulat nahi, dinain may juta-juta. Hata nauli, hata pasu, hata tamiyan na pinagsahan munay Raja kami. Apa yang persabuan nami tuan dia warna nami adik dia dengan nami. Dalam aku nami mai hok martoman dia buci. Kau jadi raja nami. Dari masalah horas, itu tuh kan ibadah. Di dorongan nami, Pak Ma, kodam nahu partusi. Jadi umum kali kita bola juga berkat joki mampu guru sepuluh dota untuk kami tadi awalnya memang guru apa tahu mereka kita benar kita akan Oke, thank you. Kita bola semua yang berburu untuk kita jadi sikap kamu sani 5 tersangka. Nah, 40 tersangka tadi juga setinggi.